Gua̱a̱ lɔ̱ŋ cä kɔn diaal nyɔk ɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Bä ŋuk i̱ yɔp ban bä dhil ci duɔth jɔk ɔ yɔp ban ɛ nyɔk ɛ guur bä cuɔ guɔk riɛtdan. Ɛ Kuoth Nhial puth yɛn manda bi diaal ɛ ti̱i̱t ti cä nɛn ti kä group ɛmɛni. Ɛn tiɛɛk ɛma thiec mi tɔɔt mi go̱o̱r ɣöö ba bɛ la̱r i̱ jɛ kɔn pan jɛ thil gua̱a̱th mi cä la̱r ɛ kɛ ɣöö pan ka̱l lät duun ɣöö ci nyin dho̱l i̱ cä kɛ la la̱t. Ɛnɔnɔ cä go̱o̱r ɣöö ba bɛ la̱t kɔn wal. Kɔn ŋäc kɔn kä pay di ɣöö te kɔn rɛy di kä mi di̱t mi cärä kɛ wal manɛ dapä. Ken kɔn wi̱dan ken kɔn a pal piny lät kɔn kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr. Duundɛ ɣöö tëëkɛ gaat kɔn ti ci jek tekɛ buɔ̱ɔ̱t di̱t ɛlɔ̱ŋ kiɛ dɔ̱ŋ ciɛ kɛn dhɔl tɔ̱ kärɔɔdiɛn te kɔn kɛ tha̱a̱ŋ nɛn kɔ̱kiɛn. Ken nyiŋ ɛ tɔ̱ gat kɛl raan ciɛ läŋ gat kɛl gat ciɛ nyɛ liɛɛt. Ɛnɔnɔ ci ko̱r ɛmɔ kɛ jek kɛ ɣöö tëë mi ti pual pual kɛ mi ti di̱t. Kɛnɛ kɛn mi di̱t kɔn te ŋäc kɔn kɛ kɛn ka kap cikɛ rɔ jek buɔ̱ɔ̱t di̱t kä ca kɛ töl te ni kiɛn ni kɛn diaal. Ca wä ni ciɛ man ni kiɛn ɣöö dee kɛ lat ɛmɔ dee kɛn lat ca kɔn kulɛ ben go̱o̱r kɔn mɛn Nuɛri diaal. Lat mi gua̱a̱ lo̱ŋ mi nhɔakä dhɔn Nuɛri. Kä mɛn dööri cual döör Nuɛri pa̱ny pa̱ny kiɛn pa̱ny. Kɛ nhök ɛnan i̱ ci kɛn nyuuth rɛy jɔaariɛn. Ɛn ci cuɔ̱ŋ kä kɛɛl ɛ walɛ kɛ gaat Pangak. Mi ci cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl ɛ walɛ kɛ gaat Bentiu. Mi ci cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl ɛ walɛ kɛ gaat Lɔw Nuɛr. Nɛ mɔ jɛn nhök mɛ lɔc Kuɔth Nhial tɛth yɛ mi lɛn mɛnɛ. Ala dhɔl pa̱nykiɛn go̱r ram kɛl go̱r ɣöö ba lan diit te te go̱r ɣöö ba lɔny thil mi lɔny kɛ lan diit. Ram kɛl mɛ pa̱ny tekɛ ci cɔw pa̱ny tekɛ tööl go̱r kɛ lan diit te ɣöö dee kɔn nyɔk ɛ gak kɛ lan diit ni. Kä min nhiam bä ban dämandan kiɛ gatdan ni cuɔl diɛŋä te kä Ethiopia banɛ puɔth ɛlɔ̱ŋ nɛ Kuɔth kɛ lan di̱t ilɛt ɛ kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ ben jak kä waŋdan ɛ dɔktɔr mi gɔaa. Kä Ethiopia Kuoth Nhial Ethiopia kɛɛliw mul da̱a̱ puɔthɛ. Kɛ ɣöö ji̱ raan mi ciɛ ji̱ ɣöö ji̱n dɔktɔr mi te yiëë jɛn ɛ ca kɔn jiök Kuäär Yecu Kritho. Cɛ wä nɛy diaal te juey kɛn ki̱m guäär nɛy diaal te juey go̱o̱r ki̱m. Manda bɛ jɛn ɛ bɛ kɔn kɛ kui̱ gaat da̱ŋ rɛw dhol kɛl tëë dhɔ dhol tɔɔt cual Gatwec Pal Dak. Tëë cieŋ ci tetdi cɛ tuul. Dhol kɛl tëë dhɔr mandan ni Nyaŋuɔn ni Luaak. Ŋäc kɔn mamadan mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Dhol tɔɔt ɛmɔ cieŋ a dhɔrä ɛn ni kɛn ni jɛ bi thur ni kiɛn. Lɔcdɛ cɛ jɛk. Ɛn cɛ wä bä lar manɛ dapä ti cɛ nin kɛ wär kɛn cäŋ dɛr jɛn kul te nyi̱t ti di̱i̱t te guic video tini. Guɔ̱r kɛnɛ kɔn nhial lɛ kɔ̱kiɛn canɛ tɛn kɔn dui̱c kɛ kui̱ gan kɔn. Duanyɛ kɛ mi kɔn gɔc jɛ kɛn tɛn kɔn. Banɛ yiw ti banɛ kɛ jak ciöt Gatwec Pal Dak. Bɛ dho̱ndan ba la dit tetdɛ ba wä luny. Banɛ yiw ti banɛ kɛ jak ciöt mamadan ni Nyaŋuɔn. Ba dhol ɛmɔ ba tetdɛ wä moc kɛ lan dit ni. Riɛk ɛlɛ dee wä gaŋ ni gan Nuärä. Ni banɛ liŋ a te kɔn manɛ dapä mɛni ji̱n wut ɛmɔ ma te group mɛni. Dee muɔɔr mi cɛ riɛk ɛmɔ ji̱ kɛ wal ɛ ɣöö gaŋ ni do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Ɣöö ca manɛ kɔ cakɛ bi yak kɛnɛ gua̱n kɔ kä ca gaat kɔ bi näk kä ca munda bi mac. Wut mi cär kɛnɛ. Jɛn ɛ la dhɔl mi cikɛ rik te jiäk tɔni kɛn diaal i̱ töl ku cuëny ni kiɛn tini. Tetdɛ mɛ kɛɛliw cɛ Nuäär na gaat kä cɛ Nuäär tetdɛ mɛ kɛɛliw. Ciɛ jiö ba la̱r muɔɔrä. Nyi ti gɔw di cɛ nin kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr. Te nɔmɔ gat mi yɛ duŋ lan diet kä dee yɛn ba yik yɛn dhɔn ɣä. Man da bä jɛ rit dɛn bɛ ŋä kä live video tämɛ ni bä live video bä gäk ci thaar dee ci cup wa̱a̱ lät. Mi ciɛ nhɔk lɔcdu tɛ̈th lɔaac kuɛ ciɛ kä ji̱ ram mɔ mi ti̱i̱ kɛ män raan Kuɔth Nhial wä ni ɛ mecdu. Mi ciɛ lan mecdu kä ci kɔn kɛ duec kɛn yi wä tɔ̱ni ciɛn mama mual diaal. Ciɛ pɛk dee kɛ ram kɛl ciɛ tuŋ ni cɛ ŋɛ̈dan. Dhol ɛmɔ kɛ ka̱n dhol ɛmɔ ni ŋa̱c cä moc kɛ yio̱w ti ki̱n wäl ber. Cä wä bä lo̱ŋ nyiamaar bi nyiamaar pek lɛn kɛn lɔ luäŋ. Bi kɛn lɔ wä luäŋ. Dhol ɛmɛ mɛ ya te töl ɛ dhɔr Nyaŋuɔn thil mi cä la̱t ɛ kui̱dɛ bä te ri nyɔk ɛ mat thi̱n bä. Bä lɛ thi̱n kɛ kui̱dɛ. Ɛn i̱ kuäär malä kɔn puɔth nyet ti gɔw. Ba bi lo̱ŋ ni yɛ gaat kɔn ti kɛ ti ci tɛ̈ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t. Kɛ cikɛ tɛ̈ buɔ̱ɔ̱t jekɛ ni kɛ kui̱dɛ lan pa̱ny kɔn i̱ di cual i̱ Nuäärä. Kɛ jɛ kɔn i̱ thok duëlan kɔn i̱ di cual i̱ Nuääri. Canɛ dhɔl canɛ nyin kɛn canɛ kɛ luny bi lɔcdiɛn kulɛ tɛɛt ci rɛ mi kɔn ɛn cäŋɛ dan. Ala wä mi ci dhɔl mɛ cakɛ ŋɔth i̱ pa̱nykiɛn i̱ cikɛ gɔw cu ŋu lɛl cu lɔcdiɛn cuɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Cu kɔn bɛ la tɛth luaac kɔn canɛ kok beni la nɛ mi̱eth kɛ kuan ti gɔw la kɛ beni kɔn i̱ gɔl a cieŋ jälɛ kɛ ciek cu tɛth luaac mɛ cuɔl wi̱i̱ kä ŋa̱c cuɔl wi̱i̱ kä Kuoth Nhial. Ɛ ci kun lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö do̱r mi cual i̱ Nuääri nhɔk rɔɔdɛ. Wecda gaat kä leth kɛ leth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Nuääri nhɔk kɛ rɔɔdiɛn. Mi cɛr kɛn mɛni. Ɛn cɛ kɛ jiök duŋdun bä wä lo̱ŋ manɛ dap bä tin gɔw bän ŋän kä yɛ. Canɛ tɛn kɔn duec. Mi ji̱ ram mi ci lɔcdu tɛth ɛ gua̱a̱mɛ ni go̱r ɣöö dhɔl i̱ bikɛ duac tɛn kɔn nɛ ram mi nɛ a käm yiëëkɔ. Go̱r cieŋ mi cual inyɔ ɣä kuäär ka̱n. Mi ci tɛn wi̱c jiäk. Biɛ ka̱mɛ. Go̱r nyam mi cɔal i̱ Nyakuar Göny. Mi ci tɛn wi̱c jiäk. Biɛ ka̱mɛ kɛ nyi da̱ŋ rɛw lät kɛn i̱ gua̱a̱mɛ ni kä Europe. Mi ci lɔcdu tɛɛth. Ɛ ciɛ guic ɛ pi̱c ɛn ɣöö dee gaan muɔɔr mɔni. Ɛ tetkiɛn wa jian. Kä la di̱i̱nikiɛn ka̱m käraar. A nyaatdä kɛn yɛ la latdu. Bi Kuoth cuŋni kɛn ɛ ku do̱ran. Bɛ cuɔl kɔn cuanɛ ŋua̱ŋ manɛ dapä. Do̱r mi ci yi̱c ɛ ciekɛ jɛ la kuɔn ɛ thalä kɛn ciɛ mä lar ɣöö mɛ ci ko̱r mɛ kuditdɛ. Bä tat kuanɛ bɛ päl. Yiök kɔn ɛ thok kɔn kɛ nyit ni gɔw gaat kä thal kɔn kuän. Bi ŋa̱c wee ci kuän cɛ bä pak rɛy kuan män diaal tin thalkɛ. Ti lua̱k kɛ do̱r ɛ kuän ci päk thi̱n nyaatdä. Kɛ thuɔ̱k ɛ thuɔ̱k ɛ kuän ci päk thi̱n. Nyiŋ ɛ lan di dhol tɔɔt ɛmɔni ɛ te da̱a̱ wac yɛn gaatkä. Mɔ kɔn kɛ luäŋ ɛ jäkɛn yio̱o̱k kɔn. Banɛ kɛ rol i̱kuurä banɛ kɛ da̱a̱k ni maarä. Ba ram mi ka̱m kui̱c ɛmɛni. Ba ram mi ka̱m kui̱c ɛmɛni. Bɛ jɔc ɛn ɣöö ci kɔn kɛ luäŋ päŋ tɔɔt ci kɔn ɛ luäŋ bɛ ɣä ŋa̱c ɛ gatdan ɣöö pek ɛmɛ ca luäŋ ɛ wec gua̱a̱r wec nua̱r in di̱i̱t. Bɛ ɣä lar ɣöö wec ɛmɛn ɛmɛ ca luäŋ ɛ wec gua̱a̱r wec nua̱r in gua̱a̱r. Cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ŋä rɛy riɛkädɛ. Cɛ jiɔk gaat kɛ kuec kɛn yɛ. Cia dee cuc kɛ cuɔ̱c di̱i̱t ɛmɛn. Kɛ cia lät ni jɛ kä ciɛ muɔɔrikun lät yɛn jɛ kä nɛy kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ɛn ɛ kuäär mal kuɔth kɔn. Jɛn ma cɛ ji̱ go̱r ɣöödi. Jɛn ma cɛ ji̱ go̱r ɣöödi ɛ bä lat ɛ gua̱a̱m ɛmɛ. Ma cɛ ji̱ tɔɔt go̱r ɣöö bi bä nyɔk ɛ lat ciɛ ma lɔcdɛ cɛ tɛth. Lɔcdɛ ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Kɛ nyier Burundi ni kɔn tin te kä wec cual i̱ Kenya. Burundi ni gui yɛn ɛ kɛ nɛy ti gɔw ri kɛn yɛn nɛn. Ɛn ta̱a̱ mëëdi mi cual i̱ Bitoya. Kɛ cuɛk kɛ ni man Bukuru. Bitoya ɛ jɛn kɛ Bukuru jɛn, Bitoya jɛn Nyaboth, Bukuru jɛn Nyaduɔth. Cuɛ nɛ dee ŋa̱c nɛ ma malɛ diɛn cua dee ŋa̱c ma culture yɛn kɔn ɛ wa ŋa̱r kɛɛl kɛ culture mi ci June 20 mi cɛ bɛ. Nyɛn ɛ gɔw ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Gaatkiɛn ma tämɛ ŋot ɛ maar kɛn kɛ gaatkä ka kä Ethiopia kɛn Kuoth kɛn moc puɔm wä kɛn tekɛ puɔm Canada cua cu ben kä Europe. Ala nyiɛ gaatkä video ni mɛ bia jek ciɛrkɛ mi cä video dun cɛ jek. Ci kɛn lar wä kɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛn nɛy ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Bia kulɛ ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö nuäär ba̱a̱y ram mi raan lo̱k yɛn nɛy baŋ ciɛ ma̱a̱r kɔn kɔn nɛy ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Tiɛŋ nuäärä mi gua̱a̱r rɛy tiɛŋ ɣädiɛn ɛmɛn ɛ kar kɔ. Ci nɛy raan lo̱k. Jiɛ raan amɛ ci nɛy wä nyuur nɛy ɛ nɛy a nyuur la wä dual nɛy kɛ jɛ kä dual nɛy kɛ Kuoth. Kɛl mi ŋa̱cä kä nuäär ba̱a̱y nɛy ti naath. Gaat ci kɛn lar ɛn ɣöö kɔn. Kɔn ya nɛy ŋi̱eec nyiet nuäärä kɛ thok nuäärä. Kɔn ŋäc nɛy kɛ mɛm nyiet nuäärä, ŋäc nɛy köp nuäärä mi gua̱a̱ köp ɛn gua̱a̱ mi la dua̱ŋ ɛn kɛ liɛth ba muɔ̱ny ni kɛ mi cual liac gaatkä. Cɛ wä ŋäc nɛy. Cɛ wä nuäärä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn kɛ nɛy ti gɔw ɛlɔ̱ŋ tekɛ ciaŋ mi gua̱a̱ mi tiɛn nɛy dee pa̱a̱r kɛ kɛ. Ɛ kɔn mi wä nɛy wä di̱t ba nɛy kuɛn ɛ nuäärä. Ciɛ ma̱a̱ri ji̱n ciek ɛ ciɛ jɛ pan kä lɔcdu tɛth. Ɛn cu lɔcdä tɛth ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ cua Kuoth cuŋni ɣɔl a tɛth luac ɛlɔ̱ŋ ɣöö do̱r mi cual nuäär do̱r mi gua̱a̱ kɛ video diɛn ɛ pan ca ciɛ ɛlɔ̱ŋ nyier Burundi tini. Ala nyiɛ gaat kä pay ɛmɛ ci nɛy tekɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱n ti ŋɔ̱ɔ̱n nɛy kɛ dee bä yuɔr piny. Pay bi ben ɔ kɛ cäŋ ɛ jɛ naŋ rɛw wi̱cdɛ diɔ̱k ci yɛ support kɛ yio̱w ri jɛn 5 dollar. Kɛ pay bä ŋuan wä kɔn thi̱n. Ji̱n wundan ruac nyiŋ kɛ video ti cɛ rɛ mi ɛ ciɛk, cɛ rɛ mi ciek ɛmɛ thiekɛ. Raan kɔn nhial go̱r mama mual diaal ci nyiŋ thɔp support kɛ yio̱w ri jɛn 5 euro. Kɛ cäŋ ɛ jɛ naŋ rɛw wi̱cdɛ diɔ̱k kɛ pay bä ŋuan. Go̱rä bä yio̱w tɔ̱ jak. Jiök ni yɛ ci lɔcdä tɛɛth nɛ kɔn nhial mi tiɛ mi gɔaa mi ca lɛt kä wecä. Lam ni jaŋ ni jiök lat kɛ ni jɛ kä jɛ. Ɛn cäŋ a jɛn ɣöö mi ca lɛt kä do̱r mi cual i̱ nuäär ci wi̱cdä ben kam nhial ɛ ci lɔcdä jakä tɛth. Ɛ cä raw pan kɛ tɛth luaac. Kɛ cäŋ a jɛ ɣöö do̱r ɛ gɔaa. Nhök do̱r ɛ ca nɛn ɛmɛn ɛ jur kɔ̱kiɛn. Wa dhɔl nuäärä thiɛk ɛ liŋ. Dhɔl nuäärä wëë ni kuurä. Ko̱mi naŋ nuäär ba bä kɔn diaal ɛmɛn man pɛlɛn kɔn ɛmɛn ɣɔk kɔn ɛmɛn juaac ɛmɛn mun kula mun nuäär. Ba bä kɔn kɔn diaal cu ja di wi̱i̱ ti jɔɔk thi̱n mi cɛ naŋ kä nuäär. Cu ja guic ji̱ ti jɔɔk thi̱n mi ɛ lia̱a̱ mi naŋ nuääri cu ja guic ji̱ ti jɔɔk thi̱n kɛ ɣöö ca kɔn naŋ kɛ do̱r mi cɔal i̱ nuäär. Mi mi gɔaa mi ci ben kä nuäär ba inɛ ti naath. Ram mi raar. Cu ja guic ji̱ ti jɔɔk thi̱n. Kɛ ɣöö ca kɛ ba bɛ la do̱r mi cɔal i̱ nuäär thil gua̱a̱ bo̱o̱t ti thi̱n gɔl. Mi ca mi gɔaa la di kui̱ döör lɔc la rɔɔd a bak gɛ tɛth luaac cɛ mi cɛ nɛn kä gaat Burundi tin tɔ̱tɔ̱ni. Ɛ Kuoth Nhial pothkɛ nyiɛ gaat kä ba yɛ kuɛn ɛ nuäärä. Nuɛrä kɛ nɛy ti gɔw cä kɛ mɛ cial ŋa̱c. A Kuoth Nhial puɔth yɛn.